Jangan gadaikan cinta. Bahaya. Manungkun ma jo, manungkun ma jo. Na dulu kan hita on ndang adong na tubu ison. Ho tu Priuk ho, tingki dakdanak tubu di huta do kan, ndang na tubu ison. Jadi on na marhale ma jo tong. Nah, ise adong do di hita na aha, na parjolo halletna laho sikola tu luar kota? Bah, adong ke itu. Hah? Alai ma au sendiri. Dihudokkon, jangan gadaikan cintaku. Oh, itu. Itu. Jadi, au do parjolo na jolo. Oh. Jadi sarupa do tong on. Jadi sama, laki perempuan sama. Ala au parjolo. Antar songon dipoda-poda i do ba. Inna ma tong. Jadi, molo hita tong disan marbahasa Indonesia kan? Ah, itu kan. Abang. Jadi. Jadi. Abang inna. Oh. Abang. Abang. Oh. Molo nga laho annon. Ba, molo adong boru-boru. Terus molo adong boru-boru inna. Lomos. Sotong aha da. Manat-manat to. Lomos na mencintai. Manat-manat to. Ingot ma, ingot ma. Holong hian do rohangku tu ho. Adong do pengalamanmuna songon i? Nga rata-rata do hita mengalami. Nga, pasti. Anggo ito ani, tu au idokkon holan i do. Asal ma unang digadaion ho, au masih sandopa i. Sandopa. Oh, ima nantang, jangan kau gadaikan cintamu. Jangan gadaikan cintaku. Ah, tamba-tamba ma jo lagu ni. Oke. Jules Simorangkir. Jules Simorangkir. From Puerto Rico. Baik. Judulnya? Hot do ho di rohangki. Tidak akan pernah bergeser-geser. Sai boan ma au ito di roham ito, ndang asing ia. Sai ingot ma au ito, ingot au haholongan. Tangkas do i diboto ho, boha holongku tu ho. Alani ingkon adong ma sian ho siingotonku hasian. Denggan, denggan ma ho, unang baen na so suman ito. Asa tanda hita ito na marsihaholongan. Ho do umarga di au, ingot ma i hasian. Nunga ope au ito sian ho, hot do ho di rohangki. Atik boha adong ito, Panggabean. Denggan, denggan ma ho, unang baen na so suman ito, asa tanda hita ito. Na marsihaholongan. Ho do marga ni au, ingot ma i hasian. Undaope au ito sian ho, hot do ho di rohangki. Atik boha adong ito na manggoda ho, malo, malo ma ho mangalusi hasian. Mardongan hasian. Asal ma unang di gadis on holong na di rohami. Jala unang digadehon ho padan naung tarpudun i. Asal ma unang di gadis on holong na di rohami. Jala unang digadehon ho padan naung tarpudun i. Asal ma unang dijual gantung ho, au ma. Si Sattopak i. Si Sattopak i. Boti ma. Pertahankan cinta di republik ini.